Da, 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 arlu dunnon, arlu dunnon. Non nelitum kedamji anglong amen ke Ramayan Arlong Hemtap pu dei, lasi halabangso Arlong Hemtap nanglitum sitame nanglangdun-ik tha. Oh, non nelitum Arlong Hemtap along an kepaleji aphan dambomlo. Lasi nanglitum ta halabangso Arlong Hemtap along mo theklong-ikpo, lasi labangso alam arjan nanglitum kecheng pen kejut langnon. Ai upu lake arong kethe o ajo pulo tangte ajintak lengpo lake ajon telang tame lapente labangso ancho thekthekrem atum ke labangso akangduk cholo pote anchoi theksi pu. Lake ai upu pulo. Bonghom konglong arleng ko ha. Bonghom konglong arleng. Bonghom konglong arleng ha. Bonghom konglong arleng tima. Ama Bonghom konglong irko. Non nelitum kepaleji adim lepo dokdoklo don marlitum. Lasi nanglitum sitame arjulong tahai po mane, ma arjulong pu sitame nanglitum thek theklongledet tahai lang mane, lasi nanglitum aphan neli nangpaklang ponpo. Non nelitum inglong hini kethom nangpar-etlo. Lasi non nelitum dambomlo, neli phit si do-etlo. Lasi nangpaklang ponbompo, nanglangdun-ikbomlo. Non nelitum leji dokdoklo jo, arleng ingcheng pikpik. Lapen lapunat apirthe ke neli sitame kevang longcheng lang ho. Lapen neli lapunat nangkejuidun longpop, nangkelangdun longpop ke neli kopai me-olo pusi neli chemathalo. Lasi haladak Arlong Hemtap pusi pu, lasi halabangso arlong ko-an nong kethelo ne lapen kosonlo ne, haladak neli mo nangpaklang ponpo, lasi nanglitum kecheng pen kejut nanglangdun-iknon. Non mai nelitum kedam lok lang jo. Si labangso anglong lo mang chek anglong angse ho, chek angse. Apirthe pen masi chek angse jo. Pen non karlu pon nai ta do-o lang, ingcheng pikpik la. Si nanglangdun-iknon. Aphrang ta monit dambomlo, ingcheng pik. Nangtum theklongle apirthe pen masi chek ladak anglong pen masi. Lapen lapunat apirthe ekdom prekpik domepik ho. Apirthe ajaga amen neli ta chinine. Pini si nangdun longcheng lang. Si mo alom arjulo pu tangte nangthan thekji. Habit angse jo. Haladak. Lasi halabangso Arlong Hemtap along kopi asai si nelitum kedam ma. Nanglitum chinipo, lasi kecheng pen kejut lang ho. Non mai nelitum kedam lok lang jo. Arleng dopik. Ada atovar ingrampik jo. Kevang laklaplo. Ako kali non ta lapulo, labangso non the do ahut. Ajo chelong atum dam mate chelong atum aphan laso non the bon pikpikpo. Labangso non the kebon ajoine hala bitu atum ta labangso anon the kebon pen chitinpo dunprung titi. Lasi chelong atum menang menung labangso non the ajo damde si pu. Lake chelong non the, non the arong lake. Koi kodak tovar vidal bo. Konat pen ko dampo lake? Konat pen dampo lake? Oh, ingleng sa ho. Sak dun vok vok ke iko ni. Mane wit tam lai bun sam hek budi nang ni. Oh, thik ko. Halang di. Nang than lo la ne no dun de. Cholo nang di. Tovar ta hedi. Woo! Lang mesen lo ko. Tovar hedi. Angri ke ingnar akeng tak si sar atum than, ingnar akeng tak pu-iklo, labangso athe la lok-ikri helo ho, labangso athe men lote asang doji, la-an an rot pet pet pet, tar pen te nangpo, laso si nangpo, asang do. Labangso asang, Ako arni pen te thusi tok non, labangso toklo pulo tangte ilitum asang aduk ta bonai me, ba puma ubet sita itum phule chekrak, ba kaipho phule, kaipho langpong retpet, aling et vorvor. Po itum lapen ume, laso aki-u chome. Lahai helo, lahai lo. Sita chinirpom maya labang ke kali. Lahai lo, ingri, ingri ke ingri aja, arvo repik, labangso ajo nangli ketet chiri nangji, nangli kamusa lapu asap chi oi hoi pen, teri lake. Nangli bang nangrot lulu dei nangli keng anta. La repik hangyang yo. Kiri po amat keselet po ya kali lake. Iphan erot ludi akiri aja ada bang. Lahai helo. Lake ingnar akeng ta. Kita lake chiri aja. Ingri aja, ingri. Itum ke la arvo reset ingri pusi pu. Lahai helo. Thok bolo. Sudah ke bang hut bang ke. Kongching choi lep. Choi lep. Sam ekdom aphutu bri arjing ke. Tum dam bomlo de lepo de. Nelitum nai paklang ya ason lepo de. Non ninglong si arlu ponlo te. Itum lepo. Noksong asor ke labangso alu ornongle si pu, latum aphrang pirthe kangdo ahut pen aprom puchi do, labangso alu ke alangtum korte si kechekam si pu lake amen lo tero. Oh, finalist lahenlo donmarlitum, Arlong Hemtap lahenlo, asinang. Angsong sitame neli paklang pule, angsong kan nonga kali tu piko sina tum lang ik hala bangso Arlong Hemtap angsong thak yo. Angsong lo, angsong ka dome yo. Muna paklang pule. Oh, laga room lo dei. Da, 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 arlu dunno, arlu dunno. Yo, korjang num ta karlu dunpo pulo. Da. Lang thayo, arlu thai ne, arlu thai ne, lang thayo dei. Oh, lai nut ke yo. Arlu longlo. Atum sitame arlu dunpo lang nut. Tumang arlu dun thedetlo yo. Thedetlo tumang ke. Mo dei, athak sitame mo nangpaklang ponpo. Thekthelo latum arlu thekthelo. Arlu thekthe, arlu dunde dan noi bor-i. Dak ke labangso Arlong Hemtap athan thili aphan milur saki kachekai ahutlo. Jo. Lake an ahiring tang pik phere mimbi. Ingring bi se yo. Arlong angsong. Arlong Hemtap angsong. Amei pen kopilo dak ho, Rongmongve. Rongmongve la Narayan Anglong lo. Pini labangso Arlong Hemtap pusi pu laso akengri nanglitum la Karbi kurpho aphan kethok kejir laso pu kopi pusa thok ponjir pon nangkok ma sukta. Klardak pon rap rap pachini ke mana. Kardom nanglitum channel, ilitum la, so nanglitum channel aphan neli kurvang penang pejirlo. La bari channel aphan, lasi ladak itum kachethong si nangkok ke Karbi kurpho atum ke itum chethong itum ke than tili longri longpat pensi rengrap ke dak. Da, da, arlu dunno. Lasi ladak Narayan Anglong itum kachethong ke nangkok ke. Ilitum ahokpet ke Narayan ke itum barithe lep ko kami rong ke. Lasi ilitum ke than tili cha jongsi chopemelo pulote alam ahirjume ke itum kelong peme. Lasi athe ilitum pini neli chiniyat neng ke derong lo. La ili phu aphan ke ching ke chingki kachethan kado kado sita. Pini chethe ladak pini than tili lo itum nang anglong pini dak kachethok kachijir. Bomut bokan kadok kavita misang lo. Lasi itum la than tili aphuthak ke Karbi akhei ke than tili arnam ke ilitum pen kacherap lok pusi itum jat akam le klem sita Karbi kurpho atum ke than tili longri longpat pen chopemelo pulote chethe jat asai le deng sita ilitum chini pon. Te labangso kethok kejir point ke nanglitum la pini kan isi ve ima ma kevang jila ni kan ta nangtum ke thok pon. Mo ili nelitum chini ateng te ladak dak angkang amei pen danglo khabar amei pen dak hemtun hemthin nangkimi pote an so se ani kingsam tuko. Lapen ladak ke ningkan isi ni kali punte kaike masi ladak kan kemang ta dak bang ber punte itum ahirjume Karbi kurpho atum ke longver. Lasi nang ahut amek kan amek pini. Ahut nangthan pini. Hai, aphan pi lason chingkap king aphan ta.